Nice one, boy. Nice one, boy. Bakhile shame. Again. Again. Oh, Pipengo. Man is. SK. SK. Bae player ni mfana. Bagijima SK yobuyela balokuthu nje uTothobela. Especially to buy SK. Kan mathakisana samfakileni emadumane. Uzonda yini ha? Yena ekhola kakhulu nina. Hawu wena uzonda yini? Ntshintsha lo muntu kakhuluma somfakile lo muntu. Uzonda yini? Sisekholwa kufaka la. Wena yini bayizonda nje? Sikhuluma yona lapha. Mai uvile bakhala Yey nasomfakile umuntu ngebakhuluma. Ana vele basebafakile lezi bakhuluma semali nithakhe yadlala. Kana idlalile imfundo yazo. Coach bamuntu. Dlala ngwini. Kodwa. Ni licacuna tinhlobo la. Are boy. Sinsam. Bena man, Sky. Bakhile shame. Yabona ke bakhile usithi. Uyamakha lo mjini. Uyabona. Ngimthandela lokho that is why ngizithi mina ngingimane manyika akamaki manyike usabathini abantu bonke bagcina makhulu manyika kana makhulu Kude yini bakhokhola la. Bantu bakhona umslami. Baba Luna. Baba Luna korabo. Kana bathule konekisale nyara ngothi uthatha ukora. Dashuphele balena setulu. Ya lokunye bekhamba lo. Safunza sikole. Ngemva nje wathi sekuyile ngalapho umuntu. Ale nje yabe. Sephumile kwaPro. Manje phubeni. Ufaka abani maye ngale ndazi? Yena wama. Nanyikene bangabulili kokho. Ungawe mthamani. Ya. Kufanele amakho vele. Akasime manje kemvotsa yati. Ya, phuleka mfathi sayibona. Amadumane ecocisa mathakisha mana abangenele. Thakeke. Amadumane. Kumfuma thakisha. Babalo. Uthando wena timithaka yini. Ndiyenzela. Mhlakude guys into energy. Memede phele. Yana Thakisha. Yeah. Big go.
Nathi tipika. Nathi tipika le. Madubani memetani mathakisha phela. Wayibeka leyo. Uyafaka lo bathi ni vivid yakhona. Wenza ivideo wena bokwashutha labamba. No, that's shoot. That's a sport. Banyanyisa. Hello. Azinana nikorile. Wena bakore yetigani. Yesigani lapha na yebhani. Bakile sana. Badubani bakorile. Bona bakile nanga chorus kamtsantsa. Dawu sijabula bakorile. Chachani. Mano di mano. Akina moya mama. Suatara ya kita papa. Nah. Terupur. Mavumela uSimani. Skyline. Akashaya maybe inhlanhla yakhe. Kumnyama ba? Abale njinja lelo. Njinjisi kumnyama. Abale. Nathi yanyenyisa. Uzumfa. Ngizumele. Umile goalkeeper Tenzini. Bonga manangalo na shebe. Abongo yoma ukhonyo. Mila lapha Tenzini ngicela uyithathe. Ngasabonisa wena when you Mkholela Somvu! Mkholela Somvu! Melusi. Nkosiyazi!
Ay, magkono dinay wala na sa so.